45, 50 ҫулсенче арҫынсенчен ҫурри ҫеҫ официаллӑ майпа ӗҫлет. Вӗсем тӗлӗшпе иртнӗ ҫул пенси фондне пӗр пус укҫа та килмен. Кун пирки паян Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Роза Кондратьева тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Малалла кун пирки тата унта хускатнӑ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех. Пӗлтӗр 170 000 ытла ҫын ведомствӑсен хушшинчи электронлӑ документсен ҫаврӑнӑшӗпе усӑ курнӑ. Урӑхла каласан, пӗр-пӗр хут илме пӗр ведомствӑран теприне чупса ҫӳремен вӗсем. Паян электронлӑ майпа ҫӗре яхӑн пулӑшу илме май пур. Кун пирки информаци политикин министрӗ Александр Иванов пӗлтерчӗ. Влаҫ тата муниципалитет органӗсем ку енӗпе ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах хӑш-пӗр ялта интернет ҫыхӑну япӑххи чӑрмав кӳрет. Канаш, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай тата Вӑрнар районӗсем ку енӗпе япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви хальлӗхе ӗҫ ветеранӗ ят илнӗ чухне стажа шутласа панӑ документа хут ҫинче парать. Ку ҫитменлӗхе пенси фончӗпе пӗрле татса пама сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Пенси фончӗ пулӑшусенчен хӑшӗ-пӗринпе электронлӑ майпа тивӗҫтерме пуҫланӑ ӗнтӗ. Халӗ кашнийӗ хӑйӗн страницине кӗрсе тивӗҫлӗ канӑва тухсан мӗн чухлӗ укҫа илессине шутласа кӑларма пултарать. Вӑл пысӑк пултӑр тесен чи малтанах саккунлӑ майпа ӗҫлемелле. 10 ҫул каялла 15-19 ҫулсенчи ҫамрӑксенчен кашни иккӗмӗш ӗҫленӗ, халӗ кашни улттӑмӗш. 45-49 ҫулсенчи арҫынсен ҫурри пенси фондне пӗлтӗр пӗр пус та хывман. Паллах, ку вӗсем ӗҫлеменнине пӗлтермест. Ахӑртнех, шалӑва конвертра илеҫҫӗ. Пенси шутламалли йӗрке улшӑннӑран вӗсем тивӗҫлӗ канӑва тухсан пӗчӗк укҫа илсе тӑрӗҫ. Халӗ ӑна коэффициента кура шутласа параҫҫӗ. Ҫак хисеп вара шӑпах стажа кура ӳсет. Роза Кондратьева ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗнчен пенси ӳснине палӑртрӗ. Вӑтамран 1200 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.